Swit a sa manifestasion mons san presedan ki finn ena a Port Louis, Pravind Jugnauth, yer, li vinn lor MBC pou adres so mesaz o pep. E la, mo pou montre ou kot li finn koz manti e kouma li finn pran lepep morisien kouma bann gran inbesil, bann kanason de la dernier espes. Dabor, nou ekoute ki li finn dir lor komision danket sur ladrog. Zot kapav kont lor mwa ki parey kouma mo finn azir swit a komision danket lor ladrog, mo pou pran bann aksion ki bizin. Totalman fo. Li totalman fo, parski komision danket ti donn bann rekomandasion ki bizin ranforsir National Coast Guard, bizin donn nouvo ekipman, efektif pou bann la kapav travay, bizin antrenn bann ofisie de National Coast Guard, bizin osi moderniz nou bann radar, bizin osi fer enn sea lane ki tre inportan. E azordi, si Pravind Jugnauth ti pou fer enn sea lane, problem vakasion pa ti pou existe zordi, pa ti pou ena li. E osi, rapor sur ladrog dir koumsa, bizin demantel ADSU. Bizin ranplas li par enn lot lekip pli efikas. Bizin fer enn lakour spesial pou ladrog. E osi bizin fer enn sant konsernan tou bann zenes ki pe rant dan ladrog isi a Moris. Eski li finn fer sa? Eski ou tande li finn fer sa? Eski ou finn trouve li finn fer sa? E si li pa'nn fer li, se kwa? Se li pe koz enn gran manti a lapopilasion. E si li pe dir ou lekontrer, mwa, mo lans enn defi, swazir ninport ki plas, ki platform, mem MBC, vini nou fer enn fas a fas, e mwa, mo pou dir ki li'nn koz manti a lanasion. Mintnan, nou get enn kout ki li dir lor liberte lexpresion. Sa lamars la, se osi enn prev vivan ki ena enn liberte dexpresion dan nou pei. Ou'nn tande, li dir ou koumsa ki li pou liberte dexpresion. Poz ou lakestion, ki li'nn fer avek Express? Ki li'nn fer avek Top FM? Ki li'nn fer avek bann Facebookers? Kouma ekrir enn ti zafer, djip lapolis debark kot zot, ferme. Se sa, liberte de lexpresion dan enn pei demokrasi. Aster, nou get enn kout ki li dir lor lanvironnman. Proteksion nou lanvironnman finn touzour enn priorite pou mwa. E depi ki mo Premie Minis, lanvironnman pe okip enn plas inportan dan mo program. Ou'nn tande, se enn dimoun ki kontan lanvironnman sa. Li les Wakaso pandan 12 zour par so inkonpetans. Li les delwil vers dan nou lagon, vers dan nou lamer. Plis lor la, li pran Wakaso, li al koul zis kot lakaz dofin. Malgre konsey ki bann ONG internasional, ONG lokal, Greenpeace, tou ti averti li, napa al koul Wakaso laba. Ou trouv sa enn dimoun ki kontan lanvironnman? Poz ou lakestion. Aster, nou get enn kout ki li dir lor lanket Wakaso. Eski sete enn aksidan ou enn akt delibere? Si li delibere, kisannla ena lintere a seki sa arive? E se pou sa ki nou pe met dibout enn court of investigation ki pou prezide par lansien ziz Rafiq Ahmed. Ou finn tande, li dir koumsa ki li pou fer enn lanket prezide par enn ex-ziz de Lakour Siprem. Li tret sa bato la kom suspected vessel. Li dir ki kapav ena bann akt delibere ki finn orkestre atraver Wakaso. Me ki lanket li pou fer kan li'nn pran bato, li'nn al koule? Inion Eropeen finn met Moris lor lalis nwar. Nou gete ki ena pou dir lor la. Nou finn ena Linion Eropeenn ki finn met nou lor enn lalis nwar san okenn konsiltasion. Ou finn tande, li pe blam Linion Eropeenn pou met Moris sur lalis nwar. Me se li ki a blame par so inkonpetans, parski si li ti pou swiv komision lanket sur ladrog de Lam Shang Leen, Moris zame, kouma Wakasio, zame ti pou et sur lalis nwar. Ou pa trouve ki li pe pran lepep pou inbesil? Li pe insilte nou intelizans? Pravin, les mo donn twa enn konsey. Par tou sa bann inkonpetans la, par tou sa bann fot inpardonab, inoubliab ki finn mark bann Morisien avi, mo demann twa, dizoud parlman e donn eleksion zeneral dan lintere di pep. Mes chers compatriotes, mersi pou zot atansion e viv Lil Moris. Rouz, ble, zonn, ver, rouz, ble, zonn, ver.